me sens isolé. Je me sens fatigué. Éparpillé, divisé, souillé et exécuté. J'observe le cordage de mes projets, sans savoir si un jour j'arriverai à dénouer la fumée. Écartelé, lessivé, hérité. Asphyxié, écrasé, déstructuré. J'avance encore. C'est comme si j'étais sur un tapis roulant. J'admets mes torts. C'est encore pire, mais moins grave. Quand je croise l'horizon, tout s'efface. De dormir, mais je n'ai pas sommeil. J'ai envie de vivre, mais il faut que je me réveille. J'ai peur, c'est pour ça que je stagne. J'ai tort, c'est pour ça que je plane. Dans un univers dense, je danse des arguments insignifiants. Alors j'oublie mes contradictions, mes séparations, congestion, constipation, illumination, destruction, exécution, démolition, damnation. Tout ça ne sont que des mots, pensés pour un récipient absurde. Nuages pourpres m'emmènent tout petit matin. J'exergue même la haine. Mon festin. Je veux un apaisement, mais j'ai encore mal. Alors je pense un vide qui me calme. Au-delà des toitures, je crois que je rêve. Le cauchemar est ici. Il n'y a que dans d'autres mondes éphémères, accessibles, que je me sens bien. Je ne veux plus manger, je ne veux plus fumer, je ne veux plus crier, je ne veux plus souffrir. Je veux dormir jusqu'à pourrir dans mon cercueil d'état d'âme. Je ne reconnais plus mon visage. La marée noire a envahi le rivage. Et il y a des taches sur la prochaine page.